Пӗтӗм тӗнчери ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен ассоциацийӗ Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика федерацине вӑхӑтлӑха пӗрлешӳ йышӗнчен кӑларнӑ. Ҫавна май пирӗн ҫӗршывра тӗнче шайӗнчи спорт мероприятисене ирттерме юрамасть. Ҫитес ҫул Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе командӑсен хушшинчи чемпионат тата Хусанта ҫамрӑксем хушшинче ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗнче чемпионачӗ иртмелле пулнӑ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей спортсменӗсем Рио-де-Жанейрори Олимп вӑййисене хутшӑнасси те иккӗленӳллӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе командӑсен хушшинчи чемпионат Шупашкарта 2016 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 7-мӗшпе 8-мӗшӗнче иртмеллеччӗ. Чӑваш Республики ӑмӑрту умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсене пуҫӑннӑччӗ ӗнтӗ. Инспекци килсе карӗ нумаях пулмасть, ҫавӑнпа та вӗсем пире пирӗн ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ, хакларӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ, ҫӗнӗ ыйтусем лартрӗҫ. Паянхи куна эпир ИАФ валли отчет хатӗрлерӗмӗр. Паян яратпӑр. Ӗҫсем пирӗн планпах пыраҫҫӗ, мӗншӗн тесен ӑмӑртӑва чарса лартма лартмалли пирки хутсем пирӗн пата килмен. Ҫавӑнпа та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чӑнах та шел, ҫак ӑмӑртусене пирӗн патран илсе каяҫҫӗ пулсан. Трассӑсем пирӗн паянхи куна хатӗр. Халӑхшӑн ҫак трасса вӑл яланах кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Тепӗр ҫул пирӗн июнь уйӑхӗнче Раҫҫей чемпионачӗ палӑртнӑ ҫак трасса ҫинче ирттерме. Ҫавӑнпа та тӑкакӗсем пур пулсан та, но паянхи куна вӗсем халӑх валли, спорт валли. Допинг пӑтӑрмахӗ никама пӑхӑнман ВАДА агентство тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн пуҫланнӑ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, Раҫҫейри допинга тӗрӗслекен агентство хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлайман. 1400 ытла илнӗ тӗрӗслеве ҫухатнӑ. ФСБ ҫыннисем допинг тӗрӗслевӗн ӗҫне хутшӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен ассоциацийӗн ларӑвӗнче Раҫҫей спортсменӗсене дисквалификацилес е каҫарас тӗлӗшпе пысӑк тавлашу пулнӑ. Сасӑлавра 22 ҫын Раҫҫей спортсменӗсене хирӗҫ, пӗри ҫеҫ майлӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей спортсменӗсене ҫулталӑк спорт мероприятийӗсене хутшӑнтарасшӑн мар. Чӑваш спортсменӗсем тренировкӑсене чарман. Ҫак йывӑр лару-тӑру кӗҫех уҫӑмланасса шанаҫҫӗ вӗсем.